ווי גייען מיר דא? דא איז גוט? ס'גייט? עבדי מלוג. די שאלה דא איז לימא תקנת אושא תנאי, דתני חדא עבדי מלוג יוצאין בשן ועין לאשה ולא לאיש, ותניא אידך לא לאיש ולא לאשה. לאמיר זיך דערמאנען וואס איז תקנת אושא? תקנת אושא איז אז די אז א פרוי קען נישט פארקויפן איר נכסי מלוג אפילו קנין פירות לאו כקנין הגוף, דאס מיינט בעצם אז דער וואס own ט די גוף קען יא פארקויפן, ווייל זי האט יא ownership און autonomy, אבער חזל האבן מסכים געווען אז צווישן א מאן און א ווייב ווען ווען די קנין הפירות און קנין הגוף איז צווישן א מאן און א ווייב זאל די פרוי נישט קענען פארקויפן, יעצט איז דא א מחלוקת אזוי, די פרוי האט אריינגעברענגט עבדים נכסי מלוג, און שן ועין איז דאך אויב אויב די אדון צעמזיקט די עבד מיט שן ועין גייט די עבד ארויס, יעצט ביי וועם גייט די עבד ארויסגיין ביי די מאן אדער ביי די ווייב, יעצט די פרוי own ט די גוף די מאן own ט די פירות, יעצט לאמיר זאגן די מאן זיכער נישט, ווייל די מאן own ט נישט די גוף העבד, און ממילא אפילו די מאן נישט. די שאלה איז די פרוי יא? איז די פרוי'ס קנין הגוף שטארק גענוג אז אז זי own ט די עבד און ווען זי האקט אים אויס א ציין גייט ער ארויס אדער נישט? איז אזוי. ס'איז מחלוקת צוויי ברייתות לא לאיש ולא לאשה אדער אויך לאשה. איז די גמרא פארשטייט כולי עלמא האלט קנין פירות לאו כקנין הגוף, ווייל אזוי איז די הלכה. איז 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 וויל איך זאגן אזוי. איז סברוה כולי עלמא קנין פירות לאו כקנין הגוף דמי. איז מאי לאו בהא קמיפלגי. מאן דאמר לאשה אז ס'גייט אז די פרוי שטויסט אים גייט ארויס לחירות לית ליה תקנת אושא. מאן דאמר לא לאיש ולא לאשה אית ליה תקנת אושא. ווייל ער האלט אז די אז די פרוי'ס בעלות איז compromised וועגן תקנת אושא ממילא איז לא לאיש ולא לאשה. גמרא לא, כולי עלמא אית להו תקנת אושא, יעדער האלט תקנת אושא, אלא כאן קודם תקנה כאן לאחר תקנה. אה, איז. פארוואס קען מען נישט זאגן מען האלט תקנת אושא און דא דא איז דאך נישט די פראבלעם מיט די לקיחות. ניין ס'איז גוט. וואס? די פראבלעם וואס ער האט געזאגט איז וועגן וועגן א מאן און ווייב, right? דאס איז תקנת אושא, נו. דא ביי עבדים. נו, די פרוי האט פארקויפט, וואס איז די פראבלעם? פארקויפן די עבד? sure, און מאכן געלט. זי האט פארקויפן די עבד, זאגסטו נישט, technically איז עס נישט קיין, פאר וועם גייט ער ארבעטן? ניין, ער מוז בלייבן ארבעטן פאר די מאן. ער מוז בלייבן ארבעטן פאר די מאן. איז לכאורה וואס וועסטו אויפטון מיט א עבד? ס'איז א גוטע קשיא. פיין. איז על כל פנים איז איז די פרוי, ניין ס'איז ווייטער, ניין מ'רעדט נישט פון פארקויפן טובת הנאה, וואס האסטו פון פארקויפן א עבד אויב די מאן איז ווייטער אוכל פירות בחייו? גוטע קשיא. פיין. אפשר די קינדער ניין אוכל פירות? די קינדער, די קינדער זענען פשטות אויך פירות. על כל פנים איז זאגט די גמרא יא דאס איז די לימא דאס איז די מחלוקת אין תקנת אושא. זאגט די גמרא לא, כולי עלמא אית להו תקנת אושא, אלא כאן קודם תקנה כאן לאחר תקנה. דאס איז קודם תקנה דאס איז לאחר תקנה. זאגט די גמרא ואיבעית אימא אידי ואידי לאחר תקנת אושא. ואית ליה תקנת אושא. אלא למאן דאמר לאשה ולא לאיש מאי טעמא כדרבא דאמר רבא, הקדש חמץ ושחרור מפקיעין מידי שעבוד. און meaning, ס'איז דא אזוי, ס'איז דא א קאנצעפט וואס די שטערקסטע שעבוד הייסט א אפותיקי. דאס מיינט אז א מלווה מיט א לווה נעמען זיך אויס בשעת א בשעת א חוב, בשעת מ'בארגט געלט, אז איך נעם נאר געלט פון דער פלאץ. finished. דאס איז פוטה ההיקאה, פון דא זאלסטו נעמען דיין געלט. יעצט דאס איז א מורא'דיגע שטארקע שעבוד, מ'קען עס פארקויפן און דאס גייט אייביג צוריק גיין צו דער וואס האט די שעבוד. יעצט דריי זאכן זענען שטארק גענוג מפקיע צו זיין די שעבוד, דאס איז הקדש, יא ביסט א בהמה דו ביסט מקדיש די בהמה, חמץ אויב עס קומט פסח און די און די שעבוד איז אויף חמץ ווערט עס אויס, און שחרור אויב די די עבד אויב די אפותיקי איז א עבד און די אדון איז אים משחרר איז די שחרור שטערקער ווי די שעבוד פון די אפותיקי. על כל פנים זאגט די גמרא אין הכי נמי דא איז עס מורא'דיג שטארק די שעבוד וואס די מאן האט אויף די פרוי'ס עבד, די אז די תקנת אושא איז מורא'דיג שטארק אז ס'זאגט אז די פרוי קען עס נישט פארקויפן, אפילו די פרוי קען עס נישט פארקויפן, נאך אלץ איז די שחרור שטערקער. שחרור, יעצט שחרור קען מיינען אדער מ'געט אים א שטר שחרור, אדער שחרור מיינט מ'שטויסט אים אויס די ציין, וואס מדין תורה איז נישטא קיין שחרור, איז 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 נעמט עס ארויס, איז געוואלדיג. איז זעהט שוין אויס אז די שעבוד, למה איז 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 ממילא beautiful. איז דאס איז די צוויי. איי דער וואס זאגט לא לאיש ולא לאשה זאגט אז תקנת אושא איז איז גייט מיט תקנת אושא. דער וואס גייט דער וואס זאגט אז די אשה קען יא איז ווייל ער זאגט הקדש חמץ ושחרור מפקיעין מידי שעבוד. אויב ס'איז מפקיע מידי שעבוד איז מפקיע פון די מאנ'ס שעבוד אפילו שטערקער ווי תקנת אושא. זאגט די גמרא אויב אזוי לימא דרבא תנאי איז דאס וואס רבא זאגט הקדש חמץ ושחרור מפקיעין מידי שעבוד איז א מחלוקת תנאים ווייל יא ס'דא תנאים וואס זענען נישט מכיר אין דעם. דער וואס זאגט לא לאיש ולא לאשה איז נישט מכיר אין אין דיין הקדש חמץ ושחרור מפקיעין מידי שעבוד. זאגט די גמרא לא. כולי עלמא אית להו כדרבא, יעדער האלט ווי רבא אז מפקיעין מידי שעבוד והכא אלמוה רבנן לשעבודא דבעל, ס'קען זיין אז לעולם ווען דו האסט א ענין מיט דיין בעל חוב איז טאקע דיין שחרור מפקיעין מידי שעבוד, אבער דא די גאנצע תקנת אושא איז מען האט עס געוואלט מאכן שטערקער ווי א נארמאלע קנין צווישן צוויי מענטשן, ווייל בעצם אויב ס'איז נאר א הסכם צווישן צוויי מענטשן איז דעמאלטס בכלל קנין פירות לאו כקנין הגוף. די גאנצע קאנצעפט פון תקנת אושא איז צו מאכן א מאן מיט א ווייב זאל זיין שטערקער ווי די נארמאלע דין, איז אויב אזוי אויך איז דא, איז זיי לאזן דיך נישט, זיי זאגן אז אז די שחרור איז נישט מפקיע מידי שעבוד. איבעית אימא כולי עלמא לית להו להני תנאי. תקנת אושא. נישט דא דא קיין תקנת אושא. והכא בקנין פירות כקנין הגוף דמי. פיין. ס'איז א basic מחלוקת צו קנין פירות כקנין הגוף. ס'איז פאר תקנת אושא, קיינער האלט נישט אז תקנת אושא איז נישט נוגע. די מחלוקת איז דא דא plain קנין פירות כקנין הגוף. אויב האלט איך קנין פירות כקנין הגוף איז לא לאיש ולא לאשה. אויב האלסטו קנין פירות לאו כקנין הגוף איז קומט אויס די פרוי די פרוי'ס קנין הגוף איז נישט compromised און ממילא קען איז איז הייסט עס איר עבד. ובפלוגתא דהני תנאי, ווי די מחלוקת פון קנין פירות כקנין הגוף, דתניא, המוכר עבדו לאחר הפסוק עמו על מנת שישמשנו שלושים יום. איינער האט פארקויפט זיין עבד און ער האט געזאגט הער מיך אויס, די עבד האט דיך פארקויפט, די גוף איז דיינס, די נעקסטע חודש גיי איך נאך move ן, איך דארף נאך האבן מיין עבד. איז basically די צווייטער own די גוף און די ערשטער own נאך די פירות פון דרייסיג טעג. יעמאלט וואס די הלכה? ר' מאיר אומר ראשון ישנו בדין יום יומיים מפני שהוא תחתיו, די דין איז אז ווען איינער צעמזיקט א מענטש און די מענטש שטארבט א חודש שפעטער הרג'ט מען די רוצח אין בית דין ווייל ס'גייט מיך נישט אן ווי לאנג ס'האט גענומען פאר יענעם צו שטארבן. א איינעם אבער זיין אייגענע עבד וואס ער האט צעמזיקט איז אויב שטארבט ער אין די ערשטע forty eight hours הרג'ט מען די אדון אויב נישט הרג'ט מען נישט די אדון די דין הייסט יום יומיים ס'איז א exclusive דין אז די באלעבאס פון די עבד הרג'ט מען נאר within די אויב די עבד איז געשטארבן within די first forty eight hours. איז די שאלה דא ווער איז די אדון אין די יום יומיים? again וואס איז די שאלה? איינער האט פארקויפט די גוף אן די צווייטע און די פירות אן די ערשטע, איז אין די דרייסיג טעג ווער האט די דין יום יומיים די ערשטע אדער די צווייטע? ר' מאיר זאגט די ערשטע ווייל ער האלט קסבר קנין פירות כקנין הגוף דמי ממילא די ערשטע וואס אן די פירות כאילו ער אן די גוף און ממילא ער איז די אדון, רבי יהודה סבר שני ישנו בדין יום יומיים מפני שהוא כספו שהוא כספו, למעשה באלאנגט די עבד פאר די צווייטע, די גוף העבד באלאנגט פאר די צווייטע, די ערשטער האט נאר א זכות אים צו נוצן, און דאס איז דאס איז די מחלוקת אין קנין פירות כקנין הגוף דמי. קסבר קנין פירות לאו כקנין הגוף דמי. רבי יוסי אומר שניהם ישנו בדין יום יומיים, פארוואס? זה מפני שהוא תחתיו, די ערשטע ווייל סוף כל סוף ער ארבעט מיט אים, וזה מפני שהוא כספו, די צווייטע ווייל ער own ט אים. יא, און פארוואס? מספקא ליה קנין פירות כקנין הגוף דמי לאו כקנין הגוף דמי. וספק נפשות להקל ממילא הרג'ט מען נישט די אדון. רבי אליעזר זאגט פארקערט, שניהם אינם בדין יום יומיים, ביידע האבן נישט די דין יום יומיים, זה לפי שאינו תחתיו, זה לפי שאינו כספו, די ערשטע ווייל די ערשטע ווייל ס'איז נישט זיינס, און די צווייטע ווייל ווייל ס'איז נישט תחתיו, ער נוצט אים נישט. אמר רבא מאי טעמא דרבי אליעזר, אמר קרא כי כספו הוא, כספו המיוחד לו, ס'דארף זיין זיין געלט נאר באלאנגען פאר אים, כמאן אזלא הא דאמר ר' מימר איש ואשה שמכרו בנכסי מלוג לא עשו ולא כלום, כמאן כרבי אליעזר, אז די שאלה איז אז אז א מאן מיט א ווייב, אונז האבן דאך יעצט געשמועסט אז די גוף און די פירות זענען דא צוטיילט, אויב די גוף און די פירות זענען דא צוטיילט, איז דא א דעה וואס זאגט אז אויב די מאן און די ווייב האבן פארקויפט צוזאמען בשותפות, האבן פארקויפט נכסי מלוג, אז ס'ארבעט נישט. בעצם אז ס'איז נארמאל שותפים, איך own איין part, דו own סט די אנדערע part, קען מען עס פארקויפן. דא, דא איז נישט אזוי. ווייל דא איז, איז אויב anyone גייט שטארבן פאר די אנדערע, איז גייט, meaning די געלט דא איז עפעס שווימט. ס'איז נישט פשט אז אונז ביידע האבן דא א שותפות און און מ'קען עס פארקויפן. דא, ווי די לשון ווי ער זאגט בשם ר' אליעזר איז, ווייל ס'איז נישט כספו המיוחד לו. און ממילא אויב any אויב any פון זיי גייען אויב any פון זיי גייען גייען ס'הייסט נישט קיינעמס unique געלט דאס איז די נקודה דא. meaning אזוי נארמאל אונז ביידע own ען fifty fifty עפעס איז דעמאלטס קענען אונז ביידע עס פארקויפן און דאס גייט גיין פאר יענעם. דא ער own ט עס איז נישט פשט זיי own ען fifty fifty, זיי האבן צוויי אנדערע מינע ownerships אין די זאך, איינער own ט די גאנצע גוף און איינער own ט די גאנצע פירות, און ממילא איז איז אויב איינער, איך מיין דאס דאס וועט זיין די נפקא מינה, יא דאס זאגט רש"י, ומת אחד מהם, איז די איז אויב איינער גייט שטארבן גייט automatically דער וואס לעבט צוריק ציען די אנדערע חלק צו זיך, עס איז נישט קיין נארמאלע שותפות, דאס איז די point. על כל פנים, מה תנא להא דתנו רבנן מי שחצי עבד חצי בן חורין, וכן עבד של שני שותפים, איינער וואס איז א האלבע, איינער וואס באלאנגט פאר א חצי עבד חצי בן חורין, אדער א עבד וואס באלאנגט פאר צוויי אנדערע מענטשן, איז דעמאלט אינו יוצא בראשי אברים שאינו חוזרין, ער האט נישט קיין ראשי אברים, איז לויט וועם גייט דאס? לכאורה פארוואס נישט? האט צוויי שותפים, איז פארוואס זאל ער זיין אנדערש ווי יעדעם איינעם, פארוואס זאל ער נישט קענען ארויסגיין פון פון שן ועין? זאגט די גמרא, ס'גייט עס גייט לויט רבי אליעזר, אמרי חמשה רבי אליעזר היא, מי לא אמר רבי אליעזר כספו המיוחד לו, הכא נמי עבדו המיוחד לו. כספו המיוחד לו מיינט אז די די פטור פון יום מיומים איז נאר ווען די עבד איז uniquely דיין עבד. איז אויכעט די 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 ענין פון שן ועין אז א עבד גייט ארויס, דאס איז נאר עבדו, דאס איז שן עבדו ושן אמתו, דאס איז נאר אויב ס'איז עבדו המיוחד לו, אויב ס'איז נישט מיוחד לו, איז דעמאלטס די תורה האט נישט געזאגט אז דיין עבד גייט ארויס לחירות. פיין, ווי האלט מען דא? לאמיר פשוט מאכן א שטיקל א תמצית. אונז האמיר געהאט א גרויסע באלאגאן דא וועגן א פרוי וואס האט מזיק געווען, און מ'האט established א פרוי האט נישט קיין געלט. די שאלה איז פארוואס א פרוי האט נישט קיין געלט, א פרוי האט נכסי מלוג, א פרוי האט א כתובה, א פרוי האט פארשידענע זאכן. so וואס אונז האמיר עומד געווען איז אזוי, אז א פרוי מיט א מאן איז דא א געוויסע שותפות פון קנין פירות און קנין הגוף, און נכסי מלוג. דאס מיינט אז די קנין הגוף באלאנגט פאר די פרוי, און די מאן own ט אלע profits, אלע זאכן וואס קומען ארויס פון דעם די קנין פירות. די שאלה איז צו די מאנ'ס קנין פירות איז infringed אויף די פרוי'ס קנין הגוף אדער נישט, און זיי האבן established אז נישט. קנין פירות איז לאו כקנין הגוף, איז בעצם איז א פרוי האט יא געלט. meaning זי האט potentially געלט, זי קען עס נישט, דאס איז די דאס איז די שאלה. למעשה אבער איז אונז אויסגעקומען דורך דעם וואס מען האט געזען די גאנצע גמרא, אז אפילו בעצם א פרוי'ס נכסי מלוג איז קנין הגוף און קנין פירות לאו כקנין הגוף, נאך אלץ איז דא א תקנת אושא וואס זאגט אז א פרוי קען עס נישט פארקויפן און און א פרוי קען נישט פארקויפן נכסי מלוג. נאכדעם האט מען געזען די גאנצע שמועס וועגן טובת הנאה פון כתובה, מען האט געזען אז דאס איז אויך נישט קיין solution, א פרוי קען נישט פארקויפן די כתובה, ס'איז דא איין מאל וואס יא, אויב א פרוי האט א גרויסע כתובה, דעמאלטס קען זי פארקויפן פאר איר מאן טובת הנאה פון די כתובה, דאס איז דאס איז א מהלך וואס מען האט יא געזען אז דאס קען מען יא טון. וואס איז די די שמועס וואס מען האט היינט געזען? פיין, סתם מען האט געזען ראיות לכאן ולכאן, אויב תקנת אושא איז unanimous אדער נישט, נאכדעם האט מען געזען א שאלה וועגן יום יומיים. פיר שיטות, אדער אויב דו האלטסט קנין פירות קנין הגוף, קנין פירות לאו קנין הגוף, ספק, אדער רבי אליעזר וואס האלט אז די גאנצע פטור איז נאר דא ווען עס איז דא א עבד וואס באלאנגט פאר איינעם uniquely, און דאס איז נישט נאר ביום יומיים, אויך ביי שן ועין. זאגט די הייליגע משנה, התוקע לחבירו, איינער וואס שלאגט פאר זיין חבר, ער מאכט אים טויב אין די אויער, ער שלאגט אים אויף די אויער, אדער שלאגט ער אים אדער ער שרייט אים אריין אין די אויער. איז נותן לו סלע, דארף מען אים געבן א סלע, רבי יהודה אומר משום רבי יוסי הגלילי, מנה. דאס איז, דאס איז, דאס איז 25 מאל אזויפיל. יא, א סלע איז פיר, און א מנה איז הונדערט, זוז רעדט מען פון. פיין, סטרו, שלאגט אים, פאטשט אים אין פנים, נותן לו מאתים זוז. פארוואס? ווייל ס'איז בושות. ס'איז א גרויסע בושה צו געבן איינעם א פאטש אין פנים. וואס איז מיט סטרו לאחר ידו? אזוי? איז א גרויסע חילוק מען פאטשט אים אזוי מען פאטשט אים אזוי, אזוי איז double די בושה. אזוי, ניין, אזוי איז א נארמאלע פאטש, אזוי איז double די בושה. ניין, אזוי. ס'האט נישט מיט שטארק, נאכאמאל, מ'רעדט נישט דא פון די שטארק, ס'איז גארנישט. מ'רעדט נישט, נישט די געלט איז נישט צער, די געלט איז בושה. ס'איז בושות, יא? די בושות איז ווען דו שלאגסט איינעם אזא פאטש, ווען דו שלאגסט איינעם אזוי, מ'האט א רבי וואס פלעגט אזוי שלאגן, גוטע חס. קיצור, איז. איז, ער האלט מסתם נישט ער האט געטון די wrong זאך, איך האלט אויך נישט ער האט געטון די wrong זאך. איז, סטרו נותן לו מאתים זוז, לאחר ידו נותן לו ארבע מאות זוז. צרם באזנו, תלש בשערו, ער האט אים געשלעפט ביי די אויער, ער האט אים געשלעפט ביי די האר, רקק, האט אים ארויסגעשלעפט האר, רקק האט אים געשפיגן והגיע בו רוקו און עס איז אנגעקומען אויף אים, העביר טליתו ממנו האט אראפגענומען זיין טאגע, האט אראפגענומען זיין טלית פון אים, ער גייט דאך א טלית, האט אראפגענומען ער גייט נאקעט, ער גייט נישט נאקעט אויפן גאס, אבער ער גייט ער גייט אויסגעטון, יא, נישט נישט אנגעטון צו זיין אויפן גאס, פרע ראש האשה בשוק, איז דאס אלץ געפערליכע בזיונות. איז דאס נותן לו ארבע מאות זוז, איז 400 זוז. זה הכלל הכל לפי כבודו. למעשה איז דאס איז לפי כבודו, די גמרא גייט קובע זיין וואס דאס איז, לאמיר זען ווייטער. אמר רבי עקיבא אפילו עניים שבישראל, אזוי האט מען שוין געזען די מחלוקת געברענגט פריער, רואים אותו כאילו הם בני חורין, עס איז נישט פשט מען evaluate יעדע מענטש באזונדער, עס איז דא א general evaluation אז יעדע איד האט א דין פון א רייכע מענטש וואס איז אביסל ירד מנכסיו, שהם בני אברהם יצחק ויעקב, און ממילא בעצם יעדער איינער האט נאך די בזיונות פון א רייכע מענטש, איז דאס איז ווייל רייכע מענטשן האבן מער בושות, זיי האבן מער self conscious ווי ווי מענטשן וואס דרייען זיך אויף פון ארעמערע מענטשן, איז פיין, שהם בני אברהם יצחק ויעקב, מעשה באחד שפרע ראש האשה בשוק, איינער האט אראפגעשלעפט א פרוי'ס hair covering, באתו לפני רבי עקיבא, וחייבו לו ארבע מאות זוז, ווי די דין אין די משנה, אמר לו רבי תן לי זמן, געב מיך אביסל צייט, I want prove, געב מיך אביסל צייט. פיין, דאס איז זמן. ער האט געוואלט prove ן א point. פיין. שמרה, עומדת על פתח חצרה, איז ער. האט געווארט ביז זי איז אנגעקומען צו די חצר, זי איז געווען פתח חצרה וואס I guess דארט איז דא עדים וואס קענען זעהן, און נישט נאר דעם, פתח חצרה איז יעצט אין רשות הרבים, זי שטייט דא אין רשות הרבים, און וואס האט ער געטון? שבר את הכד בפניה ובו כאיסר שמן, איז ער האט גענומען, ער האט צובראכן א כד אויף איר קאפ, וואס האט געהאט א משהו פון oil. יעצט, ס'איז נישט מורא'דיג valuable, יעצט פארשטייט זיך נישט אזוי ביליג ווי oil איז היינט, אבער ס'איז נישט, מ'רעדט נישט פון מי יודע מה, לאמיר זאגן ס'איז ווערט 150 דאלער אויף די היינטיגע סיסטעם, יא? לאמיר זאגן ס'וואלט געווען ווערט 150 דאלער, און זי, גילתה את ראשה, זי האט אראפגענומען איר head covering, ווייל דעמאלטס האט מען גענוצט oil פאר צו שמירן די האר, דאס איז געווען basically די shampoo. איז זי האט אראפגענומען איר hair covering, והיתה מטפחת ומנחת על ידה, ידה על ראשה, איז יעצט זי האט זי האט basically אנגעשמירט איר האר מיט איר מיט די oil וואס זי האט יעצט מיט די free oil, העמיד עליה עדים, איז זי ער האט דארט געהאט געשטעלט עדים, ובא לפני רבי עקיבא, ואמר ליה לזונה נותנת ד' מאות זוז, א פרוי וואס גייט פאר אפאר דאלער גייט זי גייט זי גייט זי פורע זיין איר אייגענע האר, דארף איך איר צאלן ארבע מאות זוז, איך מוז דאך נישט. זעסט דאך זי האט זי האט נישט קיין self respect, זי טוט עס אליין, איז איך דארף איך דארף איר compensate ן פאר דעם? meaning basically פאר צען זוז האט זי עס אליין געטון, איז דארף איך איר צאלן, און וויפיל איז עס ווערט ביי איר? ביי איר איז עס ווערט צען זוז, איך געב איר צען זוז, איך גיי אוועק. איז אמר לרבי עקיבא ניין, זיי ארבעט נישט אזוי. לא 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 אמרת כלום, האסט גארנישט געזאגט. החובל בעצמו אף על פי שאינו רשאי פטור. אחרים שחבלו בו חייבין. הקוצץ נטיעותיו אף על פי שאינו רשאי פטור. אחרים חייבין. basically, וואס איז ווען איינער צעמזיק'ט זיך א קענסט האבן די טענה אייביג. איינער געמאכט א cut אין א פינגער דארף מען צאלן צער, יא? און ריפוי, לאמיר זאגן, מ'דארף נישט צאלן אלעס אנדערש, נישט דא. איז איינער מאכט א cut אין איינעמ'ס פינגער איז דא צער מיט ריפוי. איז איז לאמיר זאגן ס'קאסט 25 דאלער. צער מיט ריפוי אויף שניידן א פינגער. נו, ווען א מענטש טוט עס זיך אליינס, זעסט דאך ער טוט עס פאר free צו זיך אליינס, א מענטש, ער קען, ער מעג, נישט ער מעג, ער מעג נישט, אבער אויב ער טוט עס איז ער פטור, א מענטש טאר נישט מאכן קיין חבלה אין זיך, ער מעג נישט, אבער אויב ער טוט עס איז עס פטור. דו האסט נישט קיין רעכט, אויב דו טוסט עס ביסטו חייב, הקוצץ נטיעותיו אויך, א מענטש מעג, מען טאר נישט, סתם שיין עס שטייט אין די משנה אז מען טאר נישט, יא, מיינט דו טארסט נישט אפשניידן דיין אייגענע נטיות אויף בל תשחית, נאר וואס, נאר אויב דו טוסט עס ביסטו פטור, איז פיין, דאס איז די קאנצעפט. איבעיא להו. מנה צורי תנן און מנה מדינה תנן. יעצט מנה צורי איז עכטע איז basically זילבערנע געלט, און מנה און מנה מדינה איז און meaning כסף צורי איז זילבערנע געלט, כסף מדינה איז א אנדערע currency basically, ס'איז א ביליגע currency, דאס איז ס'איז copper ס'איז אויך דא לכאורה זילבערנע געלט אין דעם אבער ס'איז איין lower level ס'איז איין lower סיסטעם פון געלט. די שאלה איז ווען מ'זאגט א מנה קען מען מיינען מנה גרויסע געלטער, מ'קען מיינען מנה קליינע געלט איז וועלכע געלט רעדט מען דא פון? זאגט די גמרא תא שמע דההוא גברא דתקע ליה לחבריה, איינער האט געשלאגן זיין חבר, איינער האט אריינגעשריגן אין די אויער דארט, אזוי ווי רשי האט געזאגט אין די משנה, האט אריינגעשריגן, האט אים אנגעהאלטן די אויער, האט אים אדער געשלאגן, רשי ברענגט צוויי פשטים, אדער האט אים געשלאגן אדער האט אים אריינגעשריגן. אתא לקמיה דרבי יהודה נשיאה, רבי יהודה נשיאה איז געווען רבי'ס אייניקל, אמר ליה הא אנא הא רבי יוסי הגלילי, נו דא דא מיך און ס'דא רבי יוסי הגלילי, יעצט פארשטייט זיך רבי יוסי הגלילי איז נישט דארט געווען צוזאמען מיט אים, אבער ער זאגט אז דא מיך איז דא רבי יוסי הגלילי, וואס מיינט דאס? איז איז וועגן דעם הב ליה מנה צורי, געב א מנה צורי, שמע מינה מנה צורי תנן, שמע מינה, פיין, שמע מינה, no problem, יעצט וואס האט ער דא געזאגט? וואס הייסט, יעצט אז אריינקוקן אין די משנה, רבי יוסי הגלילי אין די משנה זאגט ער צאלט א מנה, איז וואס זאגט ער דא, ס'דא מיך איז דא רבי יוסי הגלילי, וואס מיינט פשוט עברי טייטש וואס מיינען די ווערטער? איז די גמרא האט אזא הוה אמינא. אילימא הכי קאמר. הא אנא דחזיתיך, איך האב דיך געזען ווי דו האסט עס געטון און ממילא איך בין דיך מחייב אלס די עד און אלס די דיין, יא איך גיי דא serve ן סיי אלס א עד און סיי אלס א דיין, און איך גיי דיך מחייב זיין. און נאכדעם איז דא והא רבי יוסי הגלילי דאמר מנה צורי, וועגן דעם זאל הב ליה מנה צורי. דא דא א פראבלעם אזוי צו לערנען, פארוואס למימרא דעד נעשה דיין? א עד א עד קען ווערן א דיין? ס'איז דא א כלל אז א עד קען נישט ווערן קיין דיין, meaning אז איינער וואס האט געזען די מעשה קען נישט זיין קען נישט זיין קיין דיין. ס'איז צוויי אנדערע רשויות. ס'איז דא צוויי אנדערע, ס'איז א לימוד וואס חזל לערנען פון א פסוק, אז אז א דיין, א עד קען נישט ווערן קיין דיין. איינער וואס וויל serve ן אלס א עד קען נישט זיין קיין דיין. לאמיר זען. למימרא דעד נעשה דיין והתניא, סנהדרין שראו באחד שהרג את הנפש. סנהדרין האט געזען ווי איינער געהארגעט א מענטש. מקצתן נעשו עדים, מקצתן נעשו דיינים. א חלק ווי זיי קענען ווערן עדים, און א חלק ווי זיי וועלן ווערן די דיינים, דברי רבי טרפון רבי עקיבא אומר כולם עדים הם ואין עד נעשה דיין. זענען אלע עדים וואס האבן אלע געזען, און א עד קען נישט זיין קיין דיין, איינער וואס האט געזען די מעשה קען נישט דן זיין. עד כאן לא קאמר רבי טרפון זאגט די גמרא, אלא דמקצתן נעשו עדים ומקצתן נעשו דיינים, אבל עד נעשה דיין לא קאמר. meaning, דו האסט נישט דא קיין מאן דאמר וואס האלט. אז א עד קען serve ן אלס א דיין אין די זעלבע צייט, אויף די זעלבע בית דין, אויף די זעלבע דין תורה, איז ער סיי א עד און סיי א דיין, דאס איז נישט דא. ווייל אפילו לויט רבי טרפון, רבי טרפון צעטיילט עס, רבי טרפון זאגט, די האלב וועט זיין עדים, די האלב וועט זיין דיינים. אבער די זעלבע מענטשן זיין ביידע, דאס לא יעלה על הדעת. און ממילא ווי האט ער, רבי יהודה נשיאה דא גע serve ט סיי אלס עד סיי אלס א דיין? די גמרא, כי כי תניא ההיא כגון שראו בלילה דלא למיעבד דינא נינהו. אז דארט ווי איין עד נעשה דיין, דאס איז נאר אויב ס'איז געווען ביינאכט. וואס איז געווען ביינאכט? ביינאכט קען מען נישט פסק'ן, נישטא קיין דיני תורה ביינאכט, קען זיין היינט יא, היינט איז דא lights, אבער על כל פנים. וואס? היינט נישטא בייטאג אויך נישט. איז איז אזוי, אויב ס'איז געווען איינער האט איינער געהארגעט איינעם און די סנהדרין איז דארט געווען, סנהדרין האט אלעס געזען, איז דעמאלטס איז עד נעשה דיין, דאס איז נישט קיין פראבלעם. איז בעצם נישטא קיין פראבלעם פון עד נעשה דיין, לויט רב טרפון. ער האלט אז בית דין קען יא דן זיין, זיי האבן געזען, מען דארף נישט זאגן קיין אגודת עדות, מען דארף נישט, היות ס'פעלט דא נישט אויס אז מענטשן זאלן serve ן אלס עדים וואס שטיין און testify ען ווייל יעדער איינער האט געזען, איז קען מען גלייך פסק'נען פלוני אתה חייב. אבער אויב אבער אויב ס'איז מארגן, meaning אזוי, ס'איז געווען, די מעשה איז געווען ביינאכט, ביינאכט קען מען נישט דן זיין, און מארגן גייט זיין א מושב בית דין, אפילו ס'איז די זעלבע מענטשן, יעצט עפענט מען, יעצט דארף, יעצט איז א אנדערע צורה, ס'איז נישט ווען מ'האט געזען מ'פסק'נט, יעצט גייט מען פסק'נען אויף א מעשה וואס איז געשען, די מעשה איז געשען דארף מען review ען די מעשה, וואס האסטו געזען, וואס האט ער געזען, דאס, דעמאלט, דארט קען שוין נישט serve ן די זעלבע מענטשן אלס עדים און דיינים, ווייל די עדים דארפן זיצן אויף די witness stand, ווייל מען גייט זיי cross examine ען, מען גייט זיי פרעגן שאלות, און ממילא די זעלבע מענטש קען נישט זיצן סיי אויף די אויף די witness stand און סיי אויף די, ער קען נישט זיין ער קען נישט זיצן אויף ביידע זייטן, און ממילא אין אזא case זאגט רבי טרפון אין עד נעשה דיין, דארפסטו נוצן האלב פון די בית דין דא און האלב פון די בית דין דארט, אבער אין א case ווי בית דין זעט אלעס און בית דין איז דן לפי וואס זיי האבן געזען, און מען דארף ניטא מען דארף נישט. אדורכגיין די due process פון examine ען די witnesses איז דעמאלטס יא עד נעשה דיין, אין אנדערע ווערטער, עד נעשה דיין לויט רב טרפון איז נישט במהות אז אין עד נעשה דיין, ס'איז נישט פשט אז א עד איז פסול צו ווערן א דיין, ס'קען זיין א case ווי א דיין גייט פסק'נען based אויף וואס ער האט געזען, לויט רב טרפון ס'קען יא זיין אויב ס'איז געווען בייטאג, אויב ס'איז געווען ביינאכט נישט, און ממילא די מעשה רבי יהודה נשיאה איז געווען בייטאג איז נישט קיין פראבלעם. יא, דו ווייסט מיר גוט? עד כאן לקום רבי טרפון עדים בקצות נעשה עדים בקצות נעשה דיונים, אבל דאס איז לא קום, איז גמרא ניין, כי תניא ההיא כגון שראו בלילה דלא למיעבד דינא נינהו. פיין, דאס איז די ערשטע תירוץ, ווי ווען זיי מח קום אליין. פיין, איז no problem, דאס איז שוין פארענטפערט, איז דאס איז נישט קיין issue. איבעית אימא, נישט דאס איז בכלל וואס ער האט געזאגט אנא חזיתאי. ווען ער האט געזאגט אנא האט ער נישט געמיינט אנא חזיתאי אז איך בין די עד. ער זאגט אזוי, הא אנא סבירא ליה כרבי יוסי הגלילי דאמר נצירי. והא סהדא דמסהדי בך, און דא דא עדים וואס זאגן אז דו האסט געטון אזא מעשה, זיל הב ליה מנה צירי. פיין, איז יעצט האט מען מסביר געווען די מעשה דא. די מעשה איז אז ער האט געזאגט אז אדער האט ער עס געזען און ער האלט ווי רב טרפון אז עד נעשה דיין ווען און עד נעשה דיין לויט רב טרפון, אדער פשט אזוי די עדים הא אנא מיינט נישט איך האב עס געזען, הא אנא הא רבי יוסי הגלילי מיינט איך האלט ווי רבי יוסי הגלילי וואס זאגט מנה צירי און ממילא גיי צאל אים מנה צירי. אבער עדים איז געווען אנדערע עדים. יעצט דארף מען פשוט עומד זיין אויף די שאלה, וואס האלט רבי עקיבא? וסבר רבי עקיבא דאין עד נעשה דיין? והתניא, והכה איש את רעהו באבן או באגרוף. איינער האט געשלאגן זיין חבר, געהארגעט מיינט עס, איינער געהארגעט זיין חבר באבן או באגרוף, באבן מיינט מיט א שטיין, באגרוף איז מיט א punch. יעצט די שאלה דא איז אזוי, איז שמעון התימני אומר, מה אגרוף מיוחד שמסר לעדים ולעדים, אף כל שמסר לעדים ולעדים פרט לכשיצא מיד העדים. אמר לו רבי עקיבא, ניין, מיר מאכן א stop, וואס איז די מעשה דא? די מעשה איז אזוי, איינער האט געהארגעט א צווייטן מיט א שטיין, זאגט זאגט שמעון התימני אז אויב די שטיין איז נישט אין בית דין, גייט מען נישט, קען מען נישט הרג'נען דעם מענטש. פארוואס? ווייל אזוי ווי די די אגרוף איז אין בית דין, ווייל די אגרוף קען יעדער דא זען, יענער קען, meaning די אגרוף מיינט נישט נאר יענעמ'ס האנט, אגרוף מיינט אז דער רוצח שטייט דא, און מען זעט ווי גרויס ער איז, ווי הויך ער איז, זיינע muscles, זיין זיין power, זיין די די power פון זיין punch, מען קען דאס אלעס evaluate ן דא יעצט, די דיינים קענען עס זען און evaluate ן, איז אויך דער שטיין מוז מען establish ן אז דער שטיין איז געווען גענוג שטארק צו קענען הרג'ענען א מענטש, איז אויב ער האט געהארגעט א מענטש מיט עדים קען מען זאגן ער האט געווארפן א cinder block אויף אים. מען דארף זען די cinder block, מען דארף זען ווי heavy ס'איז, מען דארף זען ווי ווייט ער האט געווארפן, מען דארף מען דארף קענען, אויב דו האסט נישט דער שטיין, meaning די ערשטע זאך וואס עדים דארפן טון אין אזא case לויט שמעון התימני איז, גיי pick אויף די שטיין, אן די שטיין גייט מען נישט הרג'ענען דעם מענטש. פיין. וואס זאגט רבי עקיבא? אמר לו רבי עקיבא, וכי בפני בית דין הכהו שיודעים כמה הכהו, ועל מה הכהו, אם על שוקו או ציפור נפשו? אוי דער אשתך וואס כ'ווארע מראש הגג ומראש הבירה ומת. בית דין הולכים אצל בירה או בירה הולך אצל בית דין, ועוד אם נפל חוזר ובונה. meaning רבי עקיבא זאגסט נישט פראקטיש וואס דו זאגסט. ווייל וואס ווילסטו? דו זאגסט אז מ'דארף ברענגען די שטיין אין בית דין. no problem. זאגט ער, ס'איז נישט גענוג אבער. ווייל לאמיר זאגן דער שטיין, דער שטיין אויב מ'ווארפט עס אויף די פיס קען עס נישט הרג'נען קיין מענטש. איז ממילא דו מוזט צוקומען צו די עדים זאגן אז ער האט אים געהארגעט אין א פלאץ ווי ער וואלט געקענט שטארבן, יעצט יעדער מענטש איז אנדערש, און יעדער מענטש איז איז נישט פרא, זאגט ער וואס וועט זיין אויב האט ער אראפגעווארפן דעם מענטש פון א בילדינג, איז דארף מען ברענגען די בילדינג אין בית דין, ווייל מען דארף זען וועלכע שטאק, ווי הויך ס'איז, וואס איז אונטער דעם, וואס איז מיט די concrete, וואס איז דא אונטער דעם, און וואס איז אויב די בילדינג איז אראפגעפאלן, יעצט קענסטו שוין, אפילו דו וואלסט קענסט זאגן אויבן אז מען וועט force ן בית דין צו גיין 1000 מייל צו גיין אויסטשעקן די בילדינג, וואס איז זיכער נישט מסתבר, נאר וואס? נאר מ'גייט נעמען די עדים'ס ווארט פאר דעם. אבער לאמיר זאגן דער וואס אויב די בילדינג איז אראפגעפאלן דארף מען עס צוריק בויען? ס'איז pathetic. אין אנדערע ווערטער דו דארפסט נוצן די עדים anyway. איז די עדים גייען זאגן אז דאס אז ס'איז געווען אויף א אופן ווי א מענטש האט געקענט שטארבן. דאס איז דאס איז רבי עקיבא'ס point. איז. און וואס זאגט רבי עקיבא? למה אגרוף מיוחד שימסר לעדים, אף כל שימסר לעדים, פרט לכשיצאו אבן מתחת יד המכה, פטור. פשט איז אז די עדים דארפן עס אבער יא האבן געהאט evaluated. די עדים קען זיין דארפן עס נישט ברענגען אין בית דין, אבער זיי דארפן עס האבן געהאט געזען, או לאפוקי אויב עס איז פארלוירן געווארן גלייך נאך די מעשה, meaning basically ס'מיינט אויב ער האט געווארפן די שטיין און די עדים האבן קיינמאל נישט געקענט זען די שטיין אפילו פאר זיך. די עדים דארפן קענען evaluate ן אויב דער שטיין איז גרויס גענוג. אויב די אויב די עדים זאגן אז עס איז געווען א גרויס שטיין וואס קען הרג'ענען א מענטש, א cinder block למשל קען זיכער הרג'ענען א מענטש, איז אזא זאך איז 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 די עדים זאגן okay אונז האבן עס געזען אזוי אבער אויב די עדים האבן קיינמאל נישט געזען די שטיין, זיי האבן נאר געזען איינער ווארפן עפעס און איינעם שטארבן, דאס איז נישט גענוג. על כל פנים רבי עקיבא הייבט אן זיין זיין rant כאילו קעגן שמעון התימני, און וואס וויאזוי הייבט ער אן דארט? און וכי בפני בית דין הכהו שיודעין כמה הכהו ועל מה הכהו מה שקץ בפני אנשי, ס'איז געווען אין front פון בית דין וואס בית דין ווייסט, זעהסט דאך רבי עקיבא האלט, און לאמיר זאגן ס'איז יא אין front פון בית דין, איז האלט רבי עקיבא אז ס'איז גוט, יעצט ס'איז נישט אמת ווייל ס'איז rhetorical, האסט דאך זיכער, meaning די תירוץ פון די גמרא איז פשוט, רבי עקיבא האלט אינמיטן א conversation, און ממילא ער פרעגט א rhetorical question, ער זאגט נישט אז דאס, דאס איז די גמרא'ס תירוץ, אבער על כל פנים, די point איז אז דו זעהסט דא לויט לויט דיר וואס דו האלטסט אז אין עד נעשה דיין, איז דאס אז אין front פון בית דין מאכט עס ערגער, עס מאכט נישט בעסער. זאגט די גמרא, קתני מיהת אמר ליה רבי עקיבא וכי בית דין הכהו שיודעין כמה הכהו הכהו בפניהם עד נעשה דיין, זאגט מען ניין, דברי רבי שמעון התימני קאמר, וליה לא סבירא ליה, און ער האלט נישט אזוי. על כל פנים, דאס איז די שמועס אויב עד נעשה דיין, און למעשה זענען מיר געבליבן מיט א מחלוקת רבי עקיבא רבי טרפון, און רבי טרפון האלט אז עד נעשה דיין, נאר די איינציגסטע מאל וואס אין וואס אין עד נעשה דיין, דאס איז אויב ס'איז געווען ביינאכט און זיי קענען נישט דן זיין על פי ראייתם, אבער אויב זיי קענען דן זיין על פי ראייתם אן מאכן א גאנצע witness stand, איז דעמאלטס עד יא עד נעשה דיין, און די דינים פון בושת specifically וועלן מיר זעהן מארגן, און נאך א זאך וואס מ'האט גע settle ט איז אז מ'רעדט פון כסף צורי, נישט פון כסף מדינה, ווייל אזוי זאגט רבי יהודה נשיאה. ביי בהמה מיין איך דארף יא זיין די.